皆さんおはようございます。私はこの磯田康夫72になりましたね。66の時に外国語大学へ行きまして、69歳で研究合格ということでこの動画を作っております。私のボランティアで作ってるチャンネルですからね、いろんな企画やってますけど、どれでも下に書いてありますけど、自由に参加できます。すべて無料です。その前にメルマガ登録と動画登録やっておいてください。メルマガの中にスケジュールと入るためのアクセスコード書いてありますのでね。ということで、今日は何の話ということで、今日はね、久しぶりに新しい、留学生の子が来て、そのことをあって、いろいろこう話して、食事なんか行ったりしまして、で、最後にインタビューちょっとだけやらせてくれへんかということで、OK よということでインタビューやっております。7分間ほどの短いインタビューですけど、つけてありますので、ぜひ見ていただきたいんですけれども、正直言いましてね、この今の若い人たちって、ビジュアル系なんですよね。で、例えば、今回出てきた名前書いておきますね。これね、発音が私ね、ちょっとね、どうしますか、シュレット、ミゲル、ティアネって言うんですか、もう発音できない。右って呼んでくれって言われたんで、もう右って呼びますけれども、ちょっと発音できない。この名前、わからんわ。いうことなんですけども、ただね、今の若い人ですから、日本に来るにつけて、日本のアニメとか漫画の影響をすごく受けて、そこから日本に興味持ってきてるわけなんですよね。で、言語の学び方もね、だから彼、ひらがなできないのに、一応、ある程度喋ったり、聞いたり、わけるんですよ。それ、ほとんどがこのビジュアルと音でマスターしてきたという、そういう言語ですよね。で、さらにちょっとインタビューの中で話、いろいろ出てくるんですけど、当然、漫画の話が出てくるんですけれども、私の知識言ったらそれほどなくて、例えばね、ジブリの映画でしたら一応全部見ておるということはあります。で、あとは、ちょっとぐらいは、漫画なんか知ってるんですけども、どんなのが流行ってるとか、その程度のこと知らないので、特にね、今回、彼らの、知りたがってること、彼の知りたがってることっていうのは、その漫画の背景になってる文化的なものなんですよね。結構最近のそういう流行りの漫画では結構スピリチュアルなものを出してくる。で、それは大体日本の伝統的な、例えば、神道であるとか仏教であるとか、あるいはサムライスピリッツであるとか、そういう歴史的背景のものを使って作品作ってるっていうのは結構あるようですよね。私も詳しくは知らないですけれども。で、そのために我々からしたら大体本なんか読んで入っていく世界なのに、漫画のそういうビジュアルなストーリーの中に使われてるさまざまな哲学的な内容、宗教的な内容、スピリチュアルな考え方っていうのを知りたいというようなことで日本へ来てるんですよね。そういう話になっております。ですからね、ちょっと私、噛み合わない部分があるんですけど、ちょっとね、こちらの知識不足ということもあって、またね、おいおいいろいろ話していって、もうちょっと理解を深めていって、その辺のことも私もちょっと研究したいと思っております。ということで、今日ちょっと動画1本つけてありますので、どうぞぜひ見てください。皆さんこんにちは。今日はね、新しいお客さん呼んでます。どこから来たかっていうことをちょっといろいろ聞いてみたいと思いますよね。ミキ、can I have your name and which nation you came from? 俺の名前はシュレット・ミゲル。I'm from the United States. アメリカ人です。よろしくお願いします。日本語もね、少しおできになるんですけれども、頑張ってね。頑張ってますけどね、英語の方がもちろん得意で当たり前の話ですけれども、じゃあちょっといろいろ聞いてみたいと思いますよね。What brings you to Japan? I'm a studying commercial photographer. I have always been infatuated with Japanese art. So I'm coming here in order to learn about what makes Japanese art special and hopefully apply those principles to my artwork so I can evolve as an artist. アーティストですよね。はい。What is your first impression from Japan? My first impression is that everything is just significantly more
down to earth compared to America. At least in Osaka, there's like the skyscrapers, there's not very many of them. Every single store that I've been in, every single person is really polite. Even though I'm American and even though Nihonjin wa mazui desu, everybody is very understanding. So it's just a bit of a culture shock that coming here. I knew that there were going to be differences, but I didn't realize that it was going to be as different. And I've loved every second that I've been here. Oh, and how about that Japanese food? 全部美味しい。全部美味しい。Oh, good. And what is your plan in the future? You want to be a photographer or a kind of artist, and is that I think it's a very good job, but it is difficult to becoming these famous these artists. I think. What about that? Well, I don't necessarily think that I want to be a famous artist. I just want to make work that I love and then put that work out there and hopefully be able to make a living off of it. Oh, I understand. Like I have nothing but respect for film directors and really famous photographers, but I don't need to be that in order to be happy. So I guess my plan for the future is just to do what I love and not be poor while doing it. Is there some differences between the way to make photograph in Japanese style and American styles? So I still have yet to. I'm currently taking a Japanese aesthetics class, and I'm taking a manga studies class at the moment. So we haven't really gotten into like the like really big topics yet. So I still don't quite know, but I have noticed that the Japanese styles are significantly more varied compared to American styles. If you look at anime, you look at manga, even though they're the same medium, the art styles are so varied and different. Every single one of them is beautiful in their own way. So I'm hoping that I can just adopt some like basic principles and then apply it to my own artwork and evolve my style further. I have heard from you about the Japanese anime and pictures, movies. Which one is your favorite? My favorite anime is JoJo no Kimi wa no Boken, or JoJo's Bizarre Adventure. My favorite anime movie, 多分千と千尋の私、もののけ姫とかぐや姫。And then 多分 Akira as well. Akira. This manga is very common and very popular in the United States, of course, Japan also. How about the religion? You talked to me about that you have interest in Japanese Shinto or Buddhism. What do you think of that Shinto and? Well, so I was originally introduced to like a lot of the Shinto concepts through some of the anime, video games, and manga that I've read. So I think that the concepts were really interesting, and then I just wanted to learn more about them. And then also because of how iconic and beautiful the shrines and temples are, I just wanted to learn about the process behind why those were made and like what sorts of people and what sorts of ideas those people have to build things like that. So you are going through the visual way, and usually me Japanese always reading books. That is one way to understand this religion. But you young generation get the more big influence from the visuals ways. So it is I'm a first experience to hear of like that way. I have found a new way, and the young generation, we must more learn that from the young generation, I think.
My Shinto class is a lot of reading, and there's a lot of names that are very, very difficult, like Ame no Tide no Kami, and there's a lot of names, but I'm hoping that just learning about just the religion and like what the deities are, what they represent, and then also how those ideas tied into like the original source material, like the original anime and manga that I found them in. I want to learn like what the connections between them are and and like why those connections were made and how to make connections sort of similar to that in my artwork. So how about the Satori or Zen or meditation? You have an experience to practice that way? So my dad actually used to be a yoga instructor. Yoga instructor? My dad used to be a yoga instructor. So I have meditated in the past, and my dad is a very, very relaxed and I'd say Zen individual. So that's probably where most of my experience comes from. However, I don't know like the Japanese culture behind it. So hopefully I can learn a little bit about that. Okay, I have to learn more and another way. This time I'm very thank you. So I appreciate to have this moment. Okay, the time is coming up. So okay. Goodbye. Thank you. Bye bye. というのがまあ今日のインタビューだったんですよね。皆さん分かりましたでしょうか。まあね、そう難しい英語でもないんですけど、全体として正確な意味を取るというのはちょっとなかなか難しいというか、特にね私後で動画見てから十分分かったんですけれども、実際にこうインタビューでやってる時はねどうしてもねインタビューやっていろんなことを考えるわけですよ。進行状態とか時間の経過とか次何聞かなあかんかとか、それを言いながら彼の言ってることを聞いてこう頭の中で構築しながら次を考えていくわけでしょ。だからどうしても全体像の把握がねちょっと慣れてないためにちょっと下手くそになってるんですよね。ですから最後の方もちょっとまあ最後の締めくくりもねちょっとなんか中途半端な形になっちゃってるんですけれども、まあ素人のねインタビューということで、ご勘弁くださいということで、まあこれからもねいろいろ付き合っていく中で、もっといろいろこう理解を深めていってもらえばもっと面白いものが引っ張り出せるだろうと思っておりますので、まあ今後ともよろしくということでこれをね参考に勉強してください。